Sisimiuni tusagassat takusassallu isiginnaarluarina. Ullut sisamat ingerlaneranni tusarnaartitsinerit 30 sinneqartut tassaapput aprilip arfernganiit Sisimiuni tusarnaariassallugit periarfissaqarfigineqarsinnaasut. Nipilersortitsivik Arctic Sounds Issittup nipaanik taaneqarsinnaasoq pisarnertut nipilersortartunit nunani avannarlermiuunersunit peqataaffigineqassaaq, nunaniilli avannarlermiuunngitsunit aamma peqataaffigineqassalluni. Arctic Sounds ingerlanneqalerpat nipilersortartut solistit bandillu katillugit 30 sinneqartut nunanit avannarlernersut aprilip arfernganiit qulingiluaat ilanngullugu Sisimiuni sumiiffinni assigiinngitsuni arlalinni tusarnaariarneqarsinnaasorpassuussapput. Ukioq manna nutaatut Estoniaminngaanniit tikittoqassaaq taavalu aamma Estlandiminngaanniit. Peqataasartut nunanit avannarlerneersuunissaat pingaarnerusaraluartoq nunani allaneersunik peqataatitsisoqalaartarpoq. Ukioq manna peqataasussat amerlanersaat aatsaat siullermiissapput, ukiunili siuliini peqataareersimasunik tikittoqassaaq. Assersuutigalugu Malu Romann Fleischer Band 2013-imiunngikkuni 14-imi maanga nipilersoriarput. Taava taakkua tikeqqissapput. Secure Escape aamma maaniittareernikuupput siornatigut, aamma taakkua albummik nutaamik saqqummersitseqqammeramik tassa uteqqilerput. Arctic Sounds nipilersortartorpassuarnik peqataaffigiumaneqaleriartuinnartoq aappassuisut maluginiarsimanerarpaat. Allaat Brasiliaminngaanniit kisiannilu taava oqarfigisariarlutik ajoraluartumik taamaallaat nunat avannarlerninngaanniit nipilersortartunik aggertitsisarpugut. Kisianni tassa soqutigineq annertoqaaq aamma imatut nipilersortartut allat naapeqatigilaarlugit nipilersortartut nuannarisaramikku. Soorlu nunanik allaninngaanniit nalunngisaqalerluni aamma iluartarami taava nunanut allanut aamma nipilersoriarnissamut taanna atorluarlugu. Pisarnertut Taseralimmi hotelimi. Timersortarfimmilu tusarnaartitsisoqartassaaq. Nutaartatulli aatsitassalerinermi ilinniarfik tusarnaartitsivissatut ilanngunneqarsimavoq. Torrakkunarnermik tassani ilinniarfimmi inersuaqaramik, taava tassani bulldozer-ikujuit maskiinarujussuaq inissittaramikku. Taava taakkua anillaatilaariarlugit tunuliaqutaralugit tallimanngornermi unnukkut tassani tusarnaartitsisoqassaaq elektroniskit nipilersuusianik. Ila elektroniskiugami taavalu maskiinakujuit tunuliaqutaralugit. Tusarnaartitsivissatut aalajangigaareersut saniatigut allani aamma tusarnaartitsisoqartassaaq. Ilimanarpoq immaqa koncertit aamma tassa 30 sinnerlugit aamma ilaatigut pisiniarfinni imaluunniit atuarfinni illoqarfimmi sumi tamaani koncertertitsisarpugut. Taava ilimanarpoq koncertit amerlasoorpassuit. I cannot see, I cannot see, 'cause the darkness swallows me. Taamaalilluni ullut pingasut ingerlaneranni nipilersoriaatsit assigiinngitsorpaalussuit tusarnaariassallugit periarfissaassapput. Singer-songwritereqarpugut imaat inuk ataaseq marlulluunniit guitarilerlutik nipilersortut erinarsorlutik taavalu aamma rockertartut, elektroniskit nipilersortut assigiinngitsorpassuit ukioq manna takutinneqassaaq. Eqqissisimasunik taavalu aamma pikkunarnerulaartunik. Sakkortuunik. Sakkortuunik. Arctic Soundseqartalermalli tusarnaartitsisaqattaarnissat sioqqullugit nipilersortartut peqataasussat suleqatigiillutik nutaanik erinnanik taallanillu suliaqartinneqartarput, erinnat taallallu taamaalillutik tusarnaartitsinerni saqqummiunneqartarlutik. Ukioq mannali allaanerulaami aaqqissuunneqarpoq. Tassa inuit sisamat Kangerlussuarmiit Sisimiunut qimussimik ingerlanneqartussaammata, taakkulu aqqutaani uninngasarnerminni erinniorlutillu taalliortinneqassapput. Qimussertussat sisamat tassaapput Mirja Klippel, Finlandiminngaanniit, Norgeminngaanniit, Apunnguaq Schmidt, nunatsinninngaanniit maanga Sisimiuninngaanneersoq, taavalu aamma Jøkvand, Savalimmiuninngaanniit. Taava aprilip 6-ianni festivalip aallartinnerani taava Nalunnguarfimmut tikissapput taava qimussininngaanniit nukeriarlutik taava ingerlaannaq Taseraalimmukarlutik tusarnaartitsiartorlutik. Qimusseqatigiittussallu suliassaat taaguuserneqarsimavoq. Taaguuserparput qimmip tarnera. Arctic Sounds nipilersortitsinerinnaassanngilaq, nipilersornermut tunngasinnaasunik oqallinneq ingerlanneqassamaarami. GUX-imi maani Sisimiuni ilinniartut aamma qaaqqussavugut taava oqallisigissavaat, soorlu nipilersorneq spillini imaluunniit filmini qanoq atorluarneqarsinnaasoq. Taavalu aamma maani Kalaallit Nunatsinni filmiliortartut peqataanissaminnik qaaqqugagut. In between the tall mountains. Nipilersukkat nipilersoriaatsillu nutaanerusut kisimik periarfissaassanngillat. Pauline Lumholt ilanilu tikittussaapput, taavalu festivalimi aamma nipilersortussaapput, aammalu Sisimiuni qilaatersortartut sammisaqaqatigissallugit. Nipilersoqattaartitsinerit amerlasuunik peqataaffigineqartartut nipilersortartunik pingaarnerusunik taaneqartunik ilaqartinneqartarput. Arctic Soundsimili peqataasunik pingaarnerutitsinngikkaluarlutik headlinemik taallugit tusarnaartitsinerit ingerlanneqartartut Laura oqarpoq. Ukioq mannalu headlineusussat tassaanerarpai. Headlinerisussat tassaapput Piitsukkut, Malik taavalu Atsinermi. Arctic Soundsimi nipilersorfigineqartussanut tamanut isissutaasinnaasut billetsi 350 koruuneqassaaq, arfininngornermilu timersortarfimmut tusarnaariarniaraanni iserneq 200 koruuneqassalluni. Arctic Sounds aningaasaateqarfinnit, suliffeqarfinnit, namminersortunit pisortanillu pigineqartunit aningaasaliiffigineqartarpoq. Sisimiormiut timikkut innarluuteqalersimasut peqatigiiffiliorput taaguuserlugu Ingerlariaqqiffik. Peqatigiiffittaartik iluaqutigalugu timikkut tarnikkullu piginnaanngorsaqqinnissatik anguniartarniarpaat. Peqatigiiffik Ingerlariaqqiffik aallartippoq ullumikkut 22. marts 2017. Peqatigiiffiliortut malittarisassiatik oqaluusereerlugit atsiorlutik pilersitsipput anguniagassaqarpullu. Ilaqaratta akornatsinniittoqartarami uagullumi nammineq ima arlaatigut annertunerusumik minnerusumilluunniit ajoqutigineq sulilaarsinnaasut. Kisiannilu taanna tamatta siunertarivarput pisinnaanngoqqinnissarput sulileqqillutaluunniit imaluunniit ullup affaannaani sulisinnaanngorsinnaalluta. Taamatut ila peqatigiiffik aallartipparput pissutigalugu paasiliartigu aallartisarnerani inuit taamatut eqqugaanni qanoq amerlatigisut massakkut paasilerlugit tupannarami ila inuppassuaqarami massakkut taamatut uatsitut atuaqarlutik nikeriarneq ajorleqqasut taavalu Naalakkersuisut inatsisilianut killuagaallutik soriarsinnaanngitsutut ingerlalernikut. Tassa tamakku tamaasa eqqarsaatigalugit taavalu nammineq timikkut tarnikkullu peqqinnerunissarput anguniarlugu tassa taanna peqatigiiffik aallartinnikuuarput. Timip aaqqissuussamik sungiusarneratigut eqaarsaartittarneratigullu peqqinnerulernissaa taamaasillunilu piffissami sivikitsumi tamakkiisumiluunniit sulisinnaanngoqqinnissaa peqatigiiffimmit siunertarineqarpoq. Aammali ilaasortat inuiaqatigiinnut akuunerulernissaat anguniarneqarluni. Tassa pingaartorujussuugami peqatigiiffiliorniarnerput. Aamma imaannaani ajorami ila paasineqarnissaq eqqarsaatigigaanni sorpassuarnik uagutsitut atugalippassuarnik peqarami soorlu ilakka oqareersut ila mattusimasoq assigiinngitsunillu atugallit nakkangasartut, kammaqqartut assigiinngitsorpassuarnik nassataqartarami taanna. Assorujorujussuaq maanga neqeroorfigineqartarnerput timersortarfimmi iluarami taavalu tassani iluani isumaassioqatigiittutullu soorlu immersoqatigiilluta pisaratta, tarnitsigut iluaqutaasorujussuuvoq, taamatut peqatigiiffeqarniarneq assorujorujussuaq nuannerpoq peqatigiiffinngorneq. Peqatigiiffik ingerlariaqqiffimmi siulersuisunut ilanngupputit, qanoq ippa? Nuannersorujussuuvoq, taavalu aamma misigisimaqqilerluni atorfissaqartinneqarluni. Taanna nuannequtigaa. Peqqinnerulissagunilli ikiuutinik amerlanerusunik pisariaqartitsipput. Massakkorpiaq pingaartippara tagiartuisartoq imaluunniit ilitsersuisoq qanoq ingerlariaqqissinnaavunga. Qanoq sakkussanik tunioraanermi timaa nukkassaqqissinnaavara. Taava timaa nukkassarnerani aamma tarniga aamma nukkakkiartuaarpoq peqatigiinnitsinni maani. Inuit isigisinnaallutik oqaloqatigiissinnaallugit, qasugaluarlunga soorlu imminut timi aqqussinnaanngorlunga. Taanna pingaartorujussuugami. Taava taanna ataavartinnissaa pisariaqartippara. Tassa imminut piumaffiginartorujussuusimavoq taamatut atugaqalerneq. Suu, imminut piumaffiginartorujussuuvoq, kisianni aamma imminut piumaffigigaluarluni, killilimmik piginnaasaqalerneq, soorlu qamuuna aalatsitsisarami. Taavalu nikallorneq qanillisorujussuanngortarluni. Taavalu aamma nukissaaleqineq pilertarluni. Taava peqatigiinnitsinni imatut inisseqqannikuugaluarpat isumaqarlunga uanga kisimi, umilu tassa nunarsuarmi kisimiillunga taamatut misigisunga, taamatut nappaateqalersimallunga. Kisianni maanga peqatigiittalernitsinni paasivara aamma allat taamaattut aqqusaarsimavaa. Naak assigiinngitsuugaluarpoq soorlu taakkarnaqarnikuupput aanaartortut, sukkortut, taavalu uanga uumalluta tunngornikuuvunga. Ilaasortanngortut ingerlariaqqiffiup pilersinneqarnera nuannaarutigaat, tassuunami pisariaqartitatik anguniassavaat. Tassa peqatigiiffiliornersi illit qanoq igaajuk? Ajunngilaq, nuanneqaaq, nuannertorujussuuvoq angullugu peqatigiiffinngornerput. Peqatigiiffiup siunertaani aamma allaqqagami inuiaqatigiinnut peqataaqqilersussatut anguniagaqartoq, ilaasortat taamatut misigilernissaat. Illit taannartaa qanoq igaajuk? Nuannaaqaanga soorlu inuttut nakkaqqasarluni aamma inuiaqatigiinnut akuerusunnartarami, akuusinnaanngornissarput anguniassagatsigu. Timersoriaraangassi suna pisariaqartissinnaasaraluarpisiuk? Tassa timersortarfimmi qamani atuinerput amigaateqarami ugguunakkut, nammineerpugut atuinerlu taqqakkunani amerlasuutigut ilisimanatigut qanoq timigissaatit atorneqarnissaat. Taavalu taassuma saniatigut oqaloqatigiit uagut qamuuna anniaatitsinni timitsigut atukkatsinnik oqaloqatiginnittartoqanngilagut. Taamaammat taakkuinnannguulluta immitsinnut oqaloqatigiittarpugut nukittorsarluta. Ila soorlu tamakkua pisariaqartitaarannguipput ilaannami, sorpassuugaluarpoq pisariaqartitarpassuit. Peqatigiiffik ingerlariaqqiffimmit sineriammit attavigineqarnissaq neriuutigaat. Peqatigiiffimmut ilaasortaaqatitit qanoq sullissallugit takorluugaqarpit? Tassa siunertarput taanna ingerlatittuassavarput, ingerlariaqqiffik taanna aallartitarput maaniinnaq uniinnavianngilaq ilimagaara. Tassa siunissami ingerlaqqinnitsinni sinerissamut siaruarnissaa kissaatigisorujussuuara, nassami sinerissami taamatut ajoquteqartorpassuit aamma saaffissaalerillutik pisassammata. Qujanarlu qineqatsigut. Ilaasortanngorusuttullu tikilluaqquneqarput. Kaammattorusunnaqaat uagutsinnut soorlu nalaataqarsimasoq utoqqaleriaraluarluni aamma nukittuallernartaqaaq maaniittarneq. Soorlu kiserliortunngorsimalluni ima pingaartumik kisimiittunngorsimalluni angerlarsimaffimmi. Maani tarnerput iluaqutigisorujussuuarput tamatta. Ilanngussorniaritsi nuanneqaaq. Timersortarluni utoqqanngorluni. Inatsisit maleruagassallu naapertorlugit pisortaniit ikiorsarneqartarnissartik peqatigiiffimminni anguniartarniarpaat. Nappaassuarmit kræftimit eqqugaasimatilluni katsorsarneqarnerup nalaani malittareqqissaarneqartarneq pingaaruteqartoq nappaassuarmit pingasoriarluni eqqugaasimasup oqaluttuaraa. Aammali qanigisanit najorteqartarneq nerisallu sungiusimasat peqqissarnermi pingaaruteqartartut naapitatta oqaluttuaraa. Nappaassuarmit kræftimit eqqugaanik ukiut qulingiluat ingerlaneranni Nukaaraq Olsenip pingasoriarluni aqqusaarsimavaa 2004-mi, 10-mi, 2013-imilu. Tamatigullu Danmarkimukartarsimavoq kemoterapilu atorlugu aammigut nakorsarneqartarluni. Sapaatip akunnera tamaasa aatsigut malinnaavigineqartarpugut. Taavalu aagut innarlulaarpata iluaquserneqartarluta. 2004-mi 10-milu kemortittarnermini piffissap ilaani angerlarallartarsimavoq. 2013-imili eqqugaaqqikkamik kemortittarnermini piffissap ilaani angerlarallartarsinnaagaluarluni taamani aalajangersimavoq kemortittarnermi ingerlanerani Danmarkimiiginnarallarniarluni. Pingajussaanerami ilungersuuteqarsimavunga. Taava nakorsaq aperisimavara, aperivara tappuani malinnaavigitiinnaarusullunga aaversittarnikkut nunatsinnukarusunngilanga. Tassa meeqqat peroriarakkit ilaa angerlarsiutissaqanngilanga peqqissarusuppunga. Ima tassa nakorsaq assorujussuaq qujavoq. Taamatut eqqarsarsinnaagama tunniusimallunga nakorsartikkusukkama. Nunatsinnukarallarluni aaversittarsinnaagaluarpoq, tamannali illuatungeqarsinnaasarnerarpaa. Aamma nunatsinni aaversittarneri tappuanilu aaversittarneri assigiinngissutseqaleraangata. Aamma kemortittarneq kinguartarami. Taava nakorsartinni tassami. Kemortittarnissaq kinguarluni ilaa. Tamakku peqqutigalugit tassa uanga taamatut piumasaqarsimavunga tappuani malinnaavigitiinnarusullunga. Aamma ilaa sivitsoruttaramik aat maanngaanniit soorlu nunatsinninngaanniit tappuunga aat nassiunneri aamma soorunami kinguartoorsinnaasarami sila allallu peqqutigalugit. Kemoterapiimik nakorsartittarneq arlalinnik periuseqarfigineqarsinnaavoq. Nukaararlu aammi taqaasigoorluni kemortittarsimavoq. Taamaammallu aavata qanoq issusia malittareqqissaarneqartarpoq. Soorlu kemo atugassaq sananeqarnera innarlulaarsimappat atussanngilara, allamik sanateqqaassavaannga. Soorlu ilaa aamma taanna misiginikuuara. Ilaa aammut attuumassuteqartorujussuupput tamakkua. Katsorsarneqarnermi ilisimasariaqakkat piareersimaffigisariaqakkallu eqqugaasunut paasititsiniutaalluartarnissaat Nukaaqqap pingaaruteqarsorivaa. Pingaaruteqartorujussuupput tassa tamakkua imaattoq. Paasititsiniutaalluarlutillu. Nukaaraq eqqugaasarnermini Danmarkimiikkaangat ilaquttaminit malittarineqartarlunilu orninneqartarsimavoq namminerminut iluaqutaaqisumik. Kisianni aamma soorunami akisoqaaq. Kisianni imaat iluaqutaasorujussuulluni. Kisianni aamma ini atugassaq taanna soorlu Mariusi assersuutigalugu Mariusi ataasiarluni tappuaniinnimini nammineq inissarsioqattaarluni pingasoriarluni nooqattaarnikuuvoq. Ilaa tamakkua assersuutigalugit ini amigaataasarpoq. Namminerlu akiligassaallutik suu. Nukaaqqap Danmarkimiittarnermini uini ilaquttamiluunniit ilaat najortigigaangamigit nukittorsaatigilluartarsimavaa. Pingaaruteqartorujussuugami ineqatiginissaa ilaa sukkulluunniit anitsivigisinnaallugu oqaloqatigiissinnaaneq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq annissueqatigiinnissaq. Soorlu eqqarsaatit imaattuleraangata. Pileraangata aamma aliasunneq. Ima minitaani ajorpoq. Ila aneriaannaallugu oqaloqatigiinneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Soorlu arlaatigut pigisaqaraanni. Immaqa arlaatigut ima naasoqaqqippunga ila soorlu tamakkorpassuit eqqarsaatit pilertarput eqqarsaatersuerusaarneq kisimilluni. Kisianni qanimut oqaloqateqarsinnaalluni soorlu inimi aamma inuppassuit akornanni asuli annassuineq uanga atortorinngilara. Qanimut oqaloqatigiinneq taanna sungiusimavara. Oqaloqatigiinneq amerlasuut sungiusimagaat qularnanngilaq. Nappaammilli ilungersunartumik eqqugaasut ilarpassui oqaloqatigiinneriaannaanngitsut Nukaaqqap katsorsarneqartarnermi nalaani takusarsimavai. Amerlasuut mattuttarput, matusarput ila. Uagut immaqa arnat atunnginnerusarparput matuneq ila oqaloqatigiinneq sungiusimagatsigu. Kisianni angutini atuttorujussuaq takusinnaavara matuneq. Mattunneq. Nunatsinniit Danmarkimukarluni peqqissariartortarneq ukiuni makkunani assigiinngitsunik sammivilimmik oqallisaajuarpoq. Eqqugaasunullu oqinnerusumik atugassaqartitsilersinnaaneq ujartorneqartarluni. Peqqissariartortut ilarpassui sivisuumik Danmarkimiittariaqartarput ulluinnarni nunatsinni sungiusimasatik avatangiisitillu qimallugit soorlu nerisaqartarneq assersuutigiinnarlugu. Uannilluunniit eriniginerusarpaat. Nukaaraq Uinilu Mariusi ulluinnarni kalaaliminernik nerisaqarnerusarput. Nukaararlu Danmarkimiileraangami sapinngisamini kalaaliminernik pissaqarniartuartarsimavoq. Soorlu ulloqeqqanut nerissaguma aqqanernugaanni namminerissaatinnik nerisarpunga kalaaliminernik panertortorlunga soorlu. Taava tassani neriarlunga taava nerisarfimmut ulloqeqqanut nerilaannguaannarlunga. Aamma imaattarami soorlu tipi ila nerisarfimmi qallunaaminersunneq qatsornartarami. Nukaaqqap kalaaliminernik imminut pissaqartittuarnini peqqissarnerminut iluaqutaasimasutut isigisarnerarpaa. Uagut ila timitta sungiusimasai taakkua pingaaruteqartorujussuugamik aamma nerissallugit. Taamaammat taquarunni ajorpunga, ilaquttama nassaattaramikka ernileraangamikka. Taavalu uanga tappuinnaleraangama taquartarlunga. Meriaraluaraangamaluunniit pinngitsoornanga meriannguinnaaraangama meriareeraangama nerisarama uanga nammineq nerisassaatinnik kalaaliminernik. Taakkua merianngussutiginnialuarput. Timi nukissaqassappat ila pinngitsoorata nerineq pingaaruteqarami. Peqqissartut illuanni uninngasut kalaaliminertornerulernissaat angoqqullugu Neriuffik Sisimiuniittoq aqqutigalugu Nukaaqqap ilungersuutigiuarsimavaa. Tassa kingullikkut paasivara kalaaliminernik nerinerusalersimasut. Tassa annerusumik ila kalaaliulluni tappuani. Kalaalimerngit pingaaruteqartorujussuupput akulikinnerusunik nerisarnissaat. Kalaalimerngilli Danmarkimut eqqunnissaasa ajornartarnerat Nukaaqqap paasiuminaatsittarpaa. Uanga oqartarama illuatungaatigut eqqussukkat nunani allaninngaanniit ila nunatsinnut ajornanngeqisut. Illuatungaatigullu uagut nunatsinni tapuunga eqqussiniarneq ila ajornartorsiutaanermik. Taakkua illuinngitsorujussuugamik. Nukaaqqalli erseqqissarpaa peqqissartut illuanni nerisaqartitsisarneq nammineq iseriffissaqartinnginnamiuk. Ajorinngilluinnarluinnarpakka ajunngitsumik suleqaat. Tunniusimallutillu sulisut ajunngitsorujorujussuupput kalaalertai tamakkua. Tassaapput Sisimiuninngaanniit tusartillugillu takutissinnaasagut, ataasinngorpat tulliani takkuteqqikkumaarpugut, unnussiorluarina.